بإحسان إلى يوم الدين وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد. Comme vous êtes tous au courant du nouveau gouvernement comorien en exil, sous le patronage de son Excellence Monsieur Achirafi Saïd Hachim. Je tiens à vous informer qu'à l'espace de 3 semaines, à l'espace de 3 semaines, 4 semaines, on a déjà passé deux fois à la télé. Nous venons de finir une émission télévisée ici à Paris ce soir. On vous tiendra au courant de la date de la diffusion. Je viens encore de recevoir, si vous regardez sur X, Achirafi Saïd Hachim, vous allez trouver les images en attendant la vidéo. Et voilà. Ce vendredi 6 février 2026, nouvelle interview du président du gouvernement comorien en exil et de son Excellence, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, Mshinda, par la chaîne directe télévisée et son grand journaliste, Richard Joff. Namwangaliye, mengoni mwe ma journaliste wahuu wahe ntsi inu, nde bwana weyo parwa Richard Joff. Ngam agrandisse mbapvi le photo mwone eze habari. Nous sommes en train d'informer le monde entier ce qui se passe dans notre pays. Voilà. Le direct, vous allez le suivre, puisque bien sûr, il doit y avoir des montages et des petits trucs à régler. On tient à vous informer que nous ne rigolons pas. Nous sommes là pour travailler. Nous sommes là pour sauver les Comoriens. Nous sommes là pour dire stop à la dictature. Nous sommes là pour interpeller les dirigeants qui soutiennent ce voyou, ce dictateur, ce criminel Azali Assoumani. Nous appelons à nous rejoindre pour arrêter ce criminel qui ne cesse de tuer, de voler, de dénigrer les Comoriens. Le reste, vous allez suivre en direct l'émission télévisée de son Excellence, Monsieur Achirafi Saïd Hachim, président du gouvernement exil, avec son ministre des Affaires étrangères, Monsieur Abdallah Mshinda. حضرات السادة، كما رأيتم هنا اليوم، كان فخامة الرئيس السيد أشرف سيد هاشم في تلفزيون الإفريقية هنا في باريس، وسيذاع أظن أن بعد يومين. كما تعلمون أنه هو الرئيس جزر القمر الغرب، وهو الذي أجرأ ليحارب الظالم الفاجر الدكتاتور عثمان غزالي. ولو تتابعوا X في وسائل الاجتماع ترون هذا المقال وبعض الصور لفخامة الرئيس السيد أشرف سيد هاشم. وما زلنا نرجوكم جميعا أن تبعدوا هذا المجرم، هذا الدكتاتور عثمان غزالي، الذي دمر وما زال يقتل ويسجن ويعذب ويسرق حقوق وتشرد شعب القمر. إذن نرجوكم جميعا إما أن تساعدوا وتساندوا هذه الحكومة تحت رعاية السيد أشرف سيد هاشم، أو تبعدوا لجزر القمر، وإلا ستندمون لأنكم ستلحقون قائمة أعداء جزر القمر. فهذه هي الصورة اليوم لفخامة الرئيس سيد أشرف سيد هاشم في التلفزيون اليوم. Kwezi watukufu, tsikandza na information mtiti, sha pvanu eswi haketsi ndjema hata. Sha izo rakandza rimwambiyeni ndo uka Usiku wa leo, mwanama Swabah Athumani huwaswili, tukufu, Sindilete Amina Sucha nyontsi pia mwawaswili pvanu. Usiku wa leo rihundrana no utukufu ha mara ya saya, rikana mpango harumwa télé indru adjibu ikayao, e safara leo ngedjo upvira harumwa mahalani hwindji o mpango hambwa Le Grand Virage. Yo nde mahalani emze usiku wa leo yakaupvira. Inu Twitter. Sha eka mdo handza mdunge eze image normal, ngamdjo udjuwa uziona pvanu, o mahalani, wakati lani mwelezeni, e mahadisi ikayao nde yatsongeza niwanise hata nifanye direct inu pvanu. Ndo mahalani émission yakaupvira bo watukufu ngamonao, ndatsuka urongoa watsa inu. Pvanu ngasi harumwa fuko djindru adji ngaridungao émission pvo yakaupvira. Montsi. Inu foto djindru adji raha we djandisa o mpango. Ngamonao. Wo nde mzungu, leo tsi nde mwanamshe, leo inu sheni indru adji, eke mreme, ngamdjo uparise le dzina lahe bwana woyi. Geoffrey. Woyi mengoni mwa wahuu ma journaliste wahe ntsi inu pvanu. Apvo eza dunga yapvo ngamdjo ndo zidunga, eze ntsu zidjao, ngamonao o mahalani pvo kodo rakaya o usiku wa leo. Karidjatimizi mwezi, lisari mbili kado mbili à la télé. Yapvo mkubali ya Shirafi, uka mdjakubali, randzi ngeri djo mwambiani ze habari za songeza ridje pvanu. Mkubali ya Shirafi, uka mdjakubali bo wa Komori. Efasi rapvo indeke mndru ngupviro à la télé. Yapvo ngondjio, au kaina ndrongo zifanyishihao izo nde ze média. Ngapvo wandru wafanyao hazi harumwa communication. Tsi nde ze mbwa zinu ngo upulwa zenda zo ndjia, zo lapviza, no tsatsaya, no changer madzina hao, no ufanye mafitsi. Sha ndo uka ngapvo wandru wandjo rongoao harumwa ze télé, ngapvo wandru wandjiao harumwa X. Inu ya doka Twitter, pvwatsina owandjiao harumwa Facebook. Apvo nge eni udjoka handza yadunge emipango. Na mabone, eka ngamdjo mdunge ze ndrongo zidjiriyo 24 sur 24. Ngapvo ndrongo zindji pvo ikayao ngamdjo uziparisa harumwa eze réseaux. Eka ngamdungao pia. Harumwa e X inu ngapvo ndrongo pvo ikayao ngamdjo uziparisa. Zihusuo o widzi ne zemeli ne madjarima pvo ikayao ngafanyishihao eke mndru hareme Ashirafi Said Hashim ngamdjo uparisa eze habari izo watukufu. Ngiyo dharuri hoka mdunge eze habari izo, ngezidjo usaidia hakuu hakuu. Wo ndo upande nakahandza nimoneseni ya uka, alhamdulillahi, usiku wa leo rihundrana no utukufu. Ila ya mwando randa rapvira nda inu. Inu indru adji, inu yahe mna mwanamshe woyi pvoko mwidungu nyontsi pia. Inu Télé Sud inu. Sho mpango wa leo, woyi mzungu, bwabwa la mzungu nde yaka uwendesa o mpango nde bwana woyi, ngammonao. Woyi nde yaka uwendesa o mpango, harumwa yo wambwao Le Grand Virage. Eka mreme Twitter, ngamdjo uparisa ele dzina ne mndru pvo ikao nde yaka uwendesa o mpango unu, yaka ufanyisa ze ndrongo zinu. Eka mreme namna inu ngamdjo uziparisa pvanu, Ashirafi Said Hashim, X, bahi mwerema ngamdjo uparisa ezi habari izo, tsa izo pia ne mafoto, uhusu o mpango ne ze ndrongo zandzihwa harumwa X. Yapvo, izo nde za mwando rakahandza rimdjulizeni. Journaliste na mumtunde mdjuwe, woyi c'est pas n'importe qui, woyi uparwa Richard Joff. Le grand journaliste Richard Joff, l'émission Le Grand Virage, l'interview sera diffusée sous peu de temps. Ngaridjo humnikani, haina pvahanu mdjo kandza mdje mzidunge. Usiku wa leo, tsikandza ndje nimwambieni pvanu ya uka, wambishi ha ndrongo zindji harumwa mpango uwo, karina utsomo, sha intsi ni kwa ruhusa, no wandru wafanyao zihazi za muoni. Ba, réseau ya urumwa leo ngarirumiyao. Ra wadu, ra wankudu, ngaridjo warumia pvatru, heze intérêt zahe ntsi yahatru. Amfikiri ukana kama na udja daba tsena, lisubuti lidje pvanu. Dje lambe uka, ye zika mbili zika ndraru ze gouvernement. Apvo raha, apvo raha na mlilinde. Emarugo sisi ritsahao. Ulemengu wa isa ngwandao no djuwa, eza tsuka udjulwa, zaka utsatsaziwa. Tsimwambiani ya ukana. Pvala, eze ntsi, eke ngwasaidiao ufujari, eke ngwafanyao ndrongo, wo bloki, pvatsike mndru udjo dénoncer ndrongo, watsidjo ambwa ngwamenyewao. Sha eka wari wandru washindi hata wa percer, wavondonga wandjia. Mndru haisa ngu ondono laani ha harumwa ulemengu, iyo nde panku ya mwando. Eke mndru haisa ngu laani ha harumwa ulemengu. Andjia harumwa Twitter, afanya hafla wadjeni wadja, arengwa ni député, haonana na wandru kisiri. Hapvira la télé kado mbili, hana mkera dhemba pviyo. Na mkera dhima be ukana rikubali, nous sommes d'accord que c'est l'homme du moment. Na rikubaliane pvapvi iyo na mwandzihe ya, bo Boussouf Samir ya ukana. Nous sommes d'accord que Achirafi, le président Achirafi Saïd Hachim, est notre espoir. Na mwandzihe ya, nous sommes d'accord que Monsieur Son Excellence Achirafi Saïd Hachim est notre espoir. Hauka eze ndrongo yazifanya. Emna muda mtiti woyi. Emna muda mtiti Achirafi yamfanya. Pvanu nga mi, ntsi mnonondro. Sha mwana djuwa tsamba nanende nazione nizishuhudiye. Nanende nazione wami, baka iri uona rana hambilwa. Tsiwanisa tsende ndizo zifanyishiha bo watukufu. Na mndru andzihe le dzina wadoliona, wadjuka ufa wafe, wadjuka uvuka wavuke, Achirafi Saïd Hachim. Président Achirafi Saïd Hachim na mwandzihe. Wandru wanu wadodjuwa ya ukana pvanu si karitsi harumwa bêtise, pvanu karitsutsahuha, pvanu ngasi harumwa bwana, ngariwana udasina mafujari, ngariwana udasina mafahavalu, ngariwana udasina makatili. Apvo nge ndrongo hama nda zinu hata mdjo uziona na mzipublie pvahanu wontsi pia. Na mzipublie ina pvahanu wazione wazishiye. Watukufu. Apvo e mapicha ngaridjo uyantsiya, sha tsikandza nimwambiyeni pvanu ya ukana, e sha ribakisha pvanu apvasa hindri. Ndo wambiya owalo Komori. Selo e mahadisi. Eke nyi mlo Komori mbuje mbapvi titi bo Mwinyi Baraka bo Kiki. Bahi, Azali kana ubaki yapvo 24 heures, au mwende mwashiliya Abdallah Agwa tsena. Kamwende mwashiliya Abdallah Agwa, mbaki mlale msiuhe, hawe ka kweli ngamwandzo entsi, nda idara mwambiyani, ngamwona wa malara laho. Pvanu ngamfikiri ukana waho buli, ngaritsuko udjisili hadja una mribu le rirongo. Inu mipango, unu wakati. Wallahi, we mengoni mwa journaliste wahu, eka tsi ndo ulemengu nde Farantsa inu randzi. Uqsim billahi al-azim, e bwana we. Na mreme, ngamdjo uparisa kiye, Rachel Joffre. Na mreme, bwana woyi muzise, e woyi mndru hindri. Mimi randzi watukufu. Pvapvanu si karantsa, ridwamba mnyanya na masakala. Si wandza izo rambao, wake uthibitifu, bo watukufu. Karantsa we izo rambao, wake uthibitifu, bo watukufu. Na wake mndru yareme. Richard Joffre. Tsoyi. Eke mreme ngamdjo uparisa bwana woyi. Woyi coach, prise de parole stratégique, directeur de rédaction de la revue de Promesse républicaine, auteur, producteur télévision, président fondateur Académie audiovisuelle. Woyi, c'est pas n'importe qui, bo wa Komori. Woyi, c'est pas n'importe qui. Woyi usomesa ndrongo za usotele na izo zontsi pia, ngamdjo funda mwone, eke ngamwona o mpango, bo yatsuka urongoa. Woyi nde ya lahiki. O mpango wa lelo, woyi nde yaka ulahiki e mtukufu wa Achirafi Said Hashim usiku wa lelo, tsoyi. Lelo tsi ndo la mna mzade ola. Bi idhnillahi lkarim, namtuliliye. Apvo nge, kwezi watukufu, ngamwambiyoni, eka pvala nyi wandru mwambiyo Wakomori ze ndrabo juzi na djana, ka kweli bo swabahu, bo watukufu mlo pvanu. Namwambiye mabwana wala, namwambiye mabwana wala, namtsofanya geste harumwa zile razi tsanu. Kaze mdjumwa yapvo zile razi tsanu mdje mwone. Namwambiye mabwana zile razi tsanu, kamnamba usiku wa kamili, namtso résister zile razi tsanu, zahonesa ukana ngariwanile wantsi yatru mdje mwone. Wallahi billahi. Pvanu ngariwanao, pvanu ngariufanyao, haina zofanya pvanu, karitsulala sababu nde ntsi hatru. Wenge mtsidje mdja mdjizingamanya, mdja mrambiya sinema na madjaya, Bo Mwinyi Baraka, bo Kiki, bo Docteur Salimu, bo, namtsodjangadje, mrésiste, eza dunga bo ntsi za hanyu. Entsi ya hanyu ngedjo mredjeyini, eka nyi wa Komori, ngamuaminio eka nyi wa Komori. Badi eka nyinyi, wandru mwenda mwapasha madjahazi mwadja mwapvuliziwa yao. Sha eka nyi wa Komori mrésiste, bahi ngammonao. Quand même, namkera dhiri kubaliane ya ukana, ndrongoo pvalo gouvernement za maha minane pvanu, na maha sita. Wandru wamba ngwawanao na Azali, mwatsuparo wona mba mndru ya disa na izo ntsi pia. Ndje mwendese djitihadi zinu pia. Wallahi, kesi nu zidjipvia wa Azali zinu. Sha leo ndo mdjo wishi yandro, omkodo leo. Kadjozo mpango ula, wala mna mwana mshe, atsha ya mbwa fanyo mpango dja unesheni ya ha. Sha leo, linu pvahapvako. Eza husu le gashi lihibwao, eza husu ndrongoo zindji na masakala mendji yadjirisiwao ne ntsi. Ndele fudjari ilo. Apvo nge apvo mdatsi hata ndo rikifanya conférence. Ba pvanu mri partout nda nyi na Titi na le roi le groupe yahawo. Ari pvanu mtsudje lelo, mwanashe watru wakaulola. Abdul Wahab Ali Yasiri, mtsudje lelo kota kamwendje. Wotsi ndo ami bauni wamba, hayi, yezinu zidjuwa nda. Hayi, yezinu zidjuwa nda. Namwangaliye pvanu. Namwone, ha? Mara nze nimtsashiyeni pvanu. Tsayinu. Tsayinu pvanu. Mitsudje, we Ubeidillah nde yandzisha. Mitsudje. Nous sommes ici pour honorer le mariage de notre frère Abdul Wahabi. Mais malheureusement, pas de l'électricité. Merci Sonelec, un jour spécial gâché. Ngamwonao. Ngamwonao hunu Mitsudje, ngapvo madjilisi lelo, kapvatsi mwenje. Hunu Mitsudje ngapvo madjilisi leo kapvatsi mwenje. Halafu ngodjo enda waishiye ola wankangaya mboko mndru fikiri, pvale para ndo manswabu ho Dembeni. Omwenje kuwo. Le maire hama pvyo kana habo mze pvanu ngwangaliwa ni wandru pvanu. Omwenje kuwo. Katsuna kwa kuwo, omwenje kuwo, omwenje kuwo. Apvo kotsuka udjambe kukatswe darasa. Engo ishiyo bo mdawe, bo, tsidji manswafu, tsidji manswafu, tsidji ndo mwa mdwapi. Omwenje kuwo, omwenje kuwo na, hata Mitsudje utsiyo. Iyo ndiyo walone ze mali, walone ze, walone kapvatsi madji, kapvatsi madji Mitsudje. Nditsadja pvikana, enda ndo we, shiyo, mtome ndiko kamtusomese Bible, udjwambe kotso darasa. Ndza shenga ndo akodja wapvwende shiya wamba ngwahudungao. We mndru wasuona mndru Komori, kati belu, ka wole mwanadamu, wamba ngodjo fahaye. Sala mtaka bo manswabu, sala mtaka. Wanu tsoka ulasimu wandru wabale mapveleo. Wanu tsoka bila wandru wabale mapveleo, pvanu ke wandru wamonole, wandru wareke mapveleo, ya we msimu wandru wamsekuleyo. Ila namwambiyani ya uka. Azali ngamdu miandzo mpango wa upisi, miandzo mpango wa upisi unu. Yakentsi zile rashende yatswangala upisi uyu hata odjuwa pvala yarenge mbadjwa iyambe kufanya mba omelette. Epvanu kotsobita zile rashende zawangala mipango ya upisi na upiha. Halafu udjuwa ukaze mba unu. Yamba, ewe, emndru udjuwa mndru mrenda. Amba mndru mrenda maibi yasha mndru ushite mafura mndru mwelelesho. Katsina roke yarende yashanga tsaka tsini ya tsango za upisi na maindi na upi. Katsudjuwa wala upisha mba iduje mawahala warambuwa ke ya lelo ikaudjiba. Shange se djiha, ukaze mba chai na. Akukomande tsena na pvala usiku pia upisa, harumwa utsona mipango ya upisi. Na mpaso stele izo matweze kanga. Yo nde ya manswabu. Bahi manswabu, ambo mwenje nguwo. Yabo, nguwo Dembeni sha kotsi Mitsudje. Sala mtaka. Ambo nge yabo, marahaba mendji mtukufu. Izo rakandza nimwambiyeni pvanu. Ngamandzo nirongoze shemedji wangu Tsoyi uparwa Bilali. Yalola mwanamshe wahangu Mfumbuni. Bese ngena mdrumshe wasaya, sha we mwanama mbaba hawo. Hauka hala harumwa mdji mtukufu wa Vuvuni. Ngamwandzo nihurongoze bo Bilali, usiku wa leo unu pvanu. Nyi wanazioni hena mumpare yatsengele pvanu mndru ukana baraka. Bilali, tsidjuwa tsihuono, uka udjwandza Djiburilu. Hayina mndru natswandza e mwandzani wahe ne, uwe ya mamini yono, no uwe ya na ukaja. Pvanu, ngapvo mafahavalu yadungo udja pvani. Ale, tshipvindzi bangorongo, tshipvindzi bangorongo. Sha. Yami tsona kayo matsamba haya, yo mafahavalu. Sha ye, eka ngami na diplôme dja pvanu ngamwambo ze ndrongo nizamba uzina mana na sura ntsina ndana dunge mna riali na woko tsumtsaha. Ndizo nasoma Miswiri, nasoma Azhari, wanike diplôme yahangu. Eka kamdjayona na mbuzi so wayiona, eka kamdjayona pvo mfwe matso. Sha tsi mwenesani, hauka pvanu ngapvo wana haramu, wandzo wanifanise. Dje mazanga ne masakala lingo dja wane dja irabu. Raha ne djadjo madzini hunu, tsipviri Miswiri, e mwanamshe wahangu tsi wapvo fursiya, waoda ora komo likoli, iripviro lycée. Said Mohamed Cheikh. Ze likoli lapvira kapvatsi djwamba we yakananga, akabombo, akana itswa itiro. Na izo zipvwa pvwa wandru. Tsende Miswiri, tsende tsisomo, université tsisomo académie, tsidja pvanu ngamlongo. Apvo emana nilapviza oda, apvo niona wana haramu wafanya utwabiya za kishenzi. Yo nde mana nilona utungu, emana nilapviza oda, apvo nilona utungu. Ne mana nilona utungu, nde dhuluma ifanyishiwa wa Komori. Apvo nge, shemedji wangu ba, rakudja roha, kengo tuka uroha, kengo tuka ubaki, izo za haho. Sha tsikandza nuhambiye ukana mtsudjuwa usomeya ndahupvi, sha ilmu, mndru djuwa ubale shiyo wende wasome, ba inge ni ndo mdjini ha mndru, mndru djuwa usoma. Mndru djuwa upashe yanda itsaha. Mndru djuwa ushiliyo wasoma, reka djao. She maulama uwanambiya ukana, hayina mndru yadjaliya ikaye. Ndeze rezo hau, ngulezi yo ado djisomesa, ba heze foti zo ukazindji ranu msomo. Pvanu yamba كن عالما أو متعلما أو مستمعا. Ngandzo uke fundi, wonde yasoma, yanikwe ze diplôme, ya maîtrise, yadje yasomese. أو متعلما. Hau uke mnashioni, wa ukaya udwenda wo ubale ziyo wenda usoma, hayina mahala walo ilimu wenda uitsaha. أو مستمعا, hau uke djuwa baba hatru ke wishiya mndru yasoma hadja ngusomeso, mndru yadazi yakentsi, ngapvo wasomao, no renga noti, no uzise masuala, ngapvo wababa baheke waisa, wadja pvo masihu. Risha uka yo kiri, yo ke kiri. Zende za ema مستمع. Djaba nga ufundi, undru wanazioni, wa kukubali uka ufundi. Kayiri izo ba karidja ishiya na twabiya mbi za ukadjao. Engeri ukana twabiya mbi ushanje, iyo إلا من تاب. Sontsi piya kapvatsi laika, kapvatsi mtrume pvanu. Sha si wandru waikayao. Si wanadamu أصحاب الذنوب, si ufanya ndo, si ufanya nayi. Sha tsika udja pvanu lelo ndjeni hurongoze bo Bilali. Nihambiye ya ukana. Ngamina maha mine pvanu mitsanu, tsiparo ona mndru wopa yantsi wa Abdourazak Chouaïbou. Handjiya pvala nguli tsapanyo kaye mndru wa Azali. Anga maparisa mnangana katsi lapvo pvangu tsi mdjazibani. Tsi mpashi yapvo pvangu. Pvoko yo ngamina ndrongo mbili. Swa ngamsamihi, swa ngarinjilano zibani. Tsi mpashi yapvo, yeta tsipara telefoni. Ni wandru. Wandru wanipara telefoni, à gauche, à droite, wandru wamba, mwana mma, ola tsi ndaye, ola tsi ndaye, tsi, zisa hata. Tsambe ola. Almuradi, ndjasagiri, au katsi towa eza hangu pvangu izo naziparisa pvangu. Zabari. Atso nilapviza bure, ba ngamwano na Azali, enda, tunga, adjaka mlapviza pvangu tsi mkantsiya. جزاء سيئة, edjo renda nayi mlipve nayi. Hau usamihi, djo hundre se fadhila. Sheka unadwa nayi ulipvi, ha, pvoko dja hundra madhambi. Hata ngapvo aya Kur'ani yamba, "وإن جنحوا للسلم فاجنح لهم." Eka wamdjiliani ya amani, na mlunga ya amani. Apvo nge, lelo, ngamwishiyo, tsandiso paro. Baada wanashe hangu wawadja wanipara bo fundi Bilali. Tsikandza nuhambiye ukana pvanu ngodjuwa uka ulilwa mwanashe wa huparo Aimani bo fundi Bilali akudja zidju. Udjo uka hulilwa mwanashe waho Mvuvuni. Hadja harengwa apvo yende hatondolwa hatwalwa harumwa sac poubelle. Ndjatiye sac poubelle wakati la pvahanu tsiyo mhudja. Sho, tsidja tsono wandru waka République piya, ro wadzadze wa Vuvuni, ro wanashe wa Vuvuni, ro wababa, ro wadjomba, ro wandru waka République piya, le bala, piya ni mdru pva sashe. Sa mi tsilo pva sashe mimi, eka ngamina ndazi ngamdjo enda namuwe ya muwa. Yaani ulili ya imani mwanashe wangu, ngamdjo enda namuwe. Ilizo rakamba le bala Danieli, yauka, epvanu Danieli, ulilwe mwanashe waho, yadjo huvoti. Yadjo hudafi. Kudja paro nda wazuzi, sa shangu samba shangu, amdjo domwera ni madjaina djaudja. A wende mdru fanyo hazi djaudja. A wende mwananyo Fatihu. Wende mwandzani waho. E mwanashe waho Mvuvuni ula wahafu. Mde na Vuvuni yo itsanganyi. E mwana utsode ende mwanashe waho indi. Bo Danieli. Yo ndiyo mimi nandzao, ngamwandzo e gouvernement ufanyo parti niyo. Bo walo ma criminels, watru wa damu, watsona ndrongoo, ngandzo wambe uka pvanu ngamdru mona yi. Dja uka wewe ka ufanya nayi, wadjo wambe uka ngufanya nayi. Sha kuna utsodjo uka gushube bahari ngwandzo ba komba hazini basi ubuliye wa wadori wa uhifabu. Watsineze voti no msarafa sho wadjiri. Pvanu wewe mdru wamba usomo, bo Danieli. We mdru uka urengwa hazini, unyongohe, watsina udaza. E mana utsorongoa heli. Hau ngana doctorat usomo. Hau urengwa bo tsi paro tsorongo. Dwenda dwanga lemba dima iyo basi, eka weza lafudhi ya busa la mtaka. Izo ndizo wambiwa. Bahi bo fundi Bilali, e mwanashe waho ula wahafu. Hatwalwa harumwa sac poubelle hadja vuriziwa. Zila djo djwa uhundra, djo djwa unihundra. Kaula zinu msise milo bohoni pvanu. Hakana twabiya ndjema, hakana izo zindru adji izo. Eka hakana twabiya mbi, kedja tsu kaula zinu ya ula wayafe. Fundi Bilali. Mwanashe waho Aimani. Ngawe yapvo, uka ze darasa, Djibrilu, udja wono ka Djibrilu wa, salamu tu, pvaho umkaushi ya ngwambo, yoye udjo kire, ketsi saidi ya dhuluma, djatso nukana ça va pas, udjo upera wande hundru atsi. Wambe, ntsu continuer pvanu. Illa man taba hutubiya. Idja, baada wanashe hangu wanu, woke mdzima nde mdrumshe wahaho, Mfumbuni. Watsha bwana yamba uparwa Ali Yusuf, uwo hadhulumiwa ni shemedji waho, uparwa Abdurazaku Shuaibu. Abdurazaku mwana mmahe mdrumshe waho, hanikwa mali. Hapvahizo wandru, hafanya makartasi, kadjasi, o wandru kwa yapvo kwatsuko shinda. Ewa, hafanya pvahiza ndrongoo, wandru wa Parisi, wakwadja, izo mi ntsuzidjuwa. E mdrumshe waho no wananya, wapara Abdurazaku wamwambia ukana, ngutsongeza ngaripvulwa usho ngarilapvizwa bure, nasi karidjaone mapesa yao. Wende hata wamana na Abdurazaku. Wanashe wa Abdurazaku, wamani Abdurazaku. Apvo mengoni mwawo nde mdrumshe wahaho, fundi Bilali. Ushili. Eza djiri ndri. Mimi personnellement ngambiwa ngamdai dhahabu. Watola makartasi zanu kwezo zontsi piya kudja paro dja pvanu wasaidia mndru ya dhulumi, wadja warenge mbapvi kadhiya inu, na inu ngiyo na dalilu bo Bilali. E dhahabu yahibwa inu ngiyo na dalilu. Sha lelo, udja usise mi dobohoni, ndawe na négociateur, kamdailia uSamra. Samra katsi okapvulwa sheo. Samra, ndo mwanamshe. Sha eba izo yafanyao, ezinu zo ndjema. Ekutsu dailio wadhulumiwa, sha ngo dailio yadhulumu. Oulemengu kamili, hata ntsu amine kate mashinu, wakwatsu kubali ukana Samra hadhulumu. Eka ngawe na nukwambia Samra, redjeze mba hindru ya wandru, ba ngamtambio bo mwanamshe wahangu. Sha, tsirumiwawe. Hata ratibu, parce que wanashe wahaho, ayi, wandru, mdrumshe waho, no wananya. Wanipara uki mwana mma hawo, wahurongoza ya ukana, trawa, e affaire ya Samra, ba uwe ngena mdrumme, ngena wanaume wahe, ngena mbaba wahe, ngena mdzadze wahe, ba mimi affaire yahe dhahabu inu mana nindjia wo, inu tsinikiwa, tsiwono, tsiruhusiwa. Enge wakati anambia nizindji, wamba utsipara djo zindji, ndjadjo zindji. Sha, ngami pvahanu, tsipvulwa, nidailie. Pvangu mi tsatsi usha ubavuni. Enge kana dhulumu, tsiwamba na mdru djizia kiya wandru, wami tsina unda nadailie mdru ya dhulumu, mdru pvanu mimi. Au ngezi ka udja wani djo nuhambiye bo Bilali. Ya ukana. Kamlasi na Lasalasa ngwambao ndrongoo yawo. Yo tsi mitrume, hata mimi tsishindana nawo, hata mi tsirengana nawo. Sha usiku ndjo uona ukana wende wahimiliya. Wedzi na mafavalo yakati ye mi tsedja, na msundji wa buhari. Tsedja mba na msundji wa buhari ba mna watsa. Sha, jusqu'à maintenant, quel que soit enamna warongowao, nizo wamba ozo, sha jusqu'à maintenant, e indjilo ukana wandru wamba utsidja wanu wandru wadhulumu. E mbapvi iyo, tsuhamba kata mimi tsishindana nawo, rirengana. Rirengana. Sha, eze ndrongoo wazamba opvanu. Engapvo mndru udjo djale amini ya ukana, emndru ya paro dhulumu, kadja paro dhulumu. Ntsu amini, kanga pvia djasoma hitima ukana, wallahi, mndru wendza paro bona, ndja paro mwishiya. Yapvo ngapvo ndrongoo wikayao, ezindji. Ba mi ntsini ngapvo ntsudjo. She zindji, o wandru walone zikadhiya zinu, mndru ndo zitunda ya djuwe. Ngohundru kana zinu kadhiya pvoko kweli ye bazi, ngapvo wandru wadhulumu yo. Eka ntsu rambilani za kweli, ngapvo wandru wadhulumu yo. Emndru mshe waho, ahurongoza, akaba mndru djo ukana mwananya mndru pvoko mndru kadjazaula naye. Emndru mshe waho no wananya. Wamaniya, uwo wala mba ndzima na mdzadze mdzima dawo naye. Wamba, Abdurazak Ushuaibu, baba Nifayi, nende ya djidebrouiller daye ne mndru mshe wahahe. Nende ya djidebrouiller daye ne mndru mshe wahahe. Sha wamba utsi wadaili ye tsena, utsudja utsongeza, emndru mshe waho no wanashe hangu, o wananya he mndru mshe waho, wadje wadovumbulwa. Haweke ngaona pakela mapesa yenda lipviya Abdurazak pvo, uka shemedji waho, umlawe. Sha wahambiya ukana, tawede ba ya Abdurazak, ba Abdurazak, uwo mndru yasoma, uwo mndru ufanya hazi, weke na mndru mshe, ngudjo djuwa udjidailiya, lawe ya mfera iyo. Eza pvili, wamba nuwambiye ukana Samra, oyi ngena mndru mmahe, ngena babahe, ngena wadjombahe, ngena famiyi yahe, ngwadjo djuwa umdailiya. Eke mndru adhulumiwa ngudjo djuwa undjia udailiya, mndru kisilamu. Sha eke udjuwa ke mndru wayadhulumu. Eke udjuwa ke mndru wayadhulumu. Fundi Bilali. Ena mwambiye ukana redjeze mba iro wandru. Amina shemedji wangu, zuki wangu, parwa bote, handa hadhulumiwa ni mndru. Kadonda apvo. Mina mdjomba wangu, baba mdzadze mdzima. Aparo djarengwa shahidi, ariende yaone mndru ya pvendza yareme mndru gari yapvo. Ba itsuko danga mi mtiti, tsamba, zorabo, zorabo, we, zorabo, yapvo. Ha, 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 moto iko tswebe. Tsindji yapvo kodju tsamba, zorabo, harumwa ndrongoo wa baba wakandza wami, mwana wongo wapvo ndrongoo za kweli, tsike we mndru ya pulacho. Apvo nge tsikandza ndje nihwambiye pvanu bo fundi Bilali. Ndjasubuti na hundjiya. Sha pvala tsi huone tsono kwenda wakauza mbwe lapitali ila. Ngawe Koweti. Parona lapitali ila pviya waha maha 10. Bo Bilali. Woko yo ngeri kandza rifanye autoroute pvanu na Marekani djuka itimu. Ngeri ka nge mapesa tolo. Wende ubaliya, wende wandisa usifu Azali. Pvala tsi huono pvala sha ntsu sasanye roho ba we shemedji wangu. Ntsu sasanye roho. Tsi huono pvala wenda ufilme, e lapitali ya. Ile, eze mali zindja zala zirenge hali. Kutsuono wandru wafa, djana pvafu mndru yapvo wakofanya opération, mwendje wona ngwakadonda na mndru hafu, o lapitali. Kutsuona ina usuba kutsuko fa wandru yapvo. Kutsuona kakazi mahakama. Ewe, ewe, pvoko ngapvo mahakama Komori. E ngwapvo Azali. Esa mndru emana tswenda shitaki hindri, aw, emana, wadjo ure mmana hitima pvanu, namlinde mapvinda ne ziro ewe. Au kawo itsidji Fatima hasomo hitima, Samra hasomo hitima, ngapvo imbali yao pvanu owaili. Sha pvanu Samra isa kubali, ya ukana, ngena amana ya wandru wabidi yareme, hanikoze fikira haraya, ngutsodjo renga uka we fahari icha, una pvanu mimi Samra we mimi tsodasa. Tsiparo karu mashuhuli ya mwana mshe wangu yakaulola, yakaulolwa. Hwenda pvwele djimbo la tsoka zo apvate mashishu ya gudamu. Tsidji mapesa, kafanana mwana, mapesa, kafanana mwana. Wende pvwe mapesa, kafanana mwana. Pia, mndru nguze mwana, nguze mndru mme, nguze mndru mshe sibabu. Anze ike, kairi mwana, ndo, owendji wanu wahuzo wana pia. Oya ndo watola senyantsi yono ila bale mna riyali yatsho. Ari mapesa kafanana mwana. Awe tsikandza na bendi. Sha wandru watsoka umushili. Sha pvanu emaniya na djana bo ndo apvo. Ha, pvanu, e pvanu kutsudaza sha ngo rudo tuambe kana, pvanu ndapvo rudo radi sese manifu. Mndenda pvaiwa na selfie wadje wakentsi. République wadjifanya na mafoto na wana selfie. Ha! Ala ka unindji ya mi, pvoko mi ndo kopva wana costume zindji nadi. Ha! Pvanu iku nivumbu. Ngena ndili. Randzi yapvo. Tsidja tsi undrwa ina mahala Azali ya pashi yao, ede bina wala oze mali zahe ntsi, à gauche à droite. Wambi Azali, waka bo mba, bo rai, bo ima, amparwani aibu. Masala yazidi. Yatowe riyali, bo kwenge niyo pia riyali, ya Komori, ya unike mna 30 000, wo uvrise ya, wo, uke amba kutsi mndru aparfanya na rugo. Awe ni safara wambe, koko mba yangu hafariki. Koko mba yangu hafariki, tsidjwandza mnisali ba, na waka wilo amba tuni vre tali. Urenge riyali, onde wanike Fatima. Ha, ure mesuwari wambe billet. Wako Komori si madjini. Rema suwari ukaze billet 500 euros, baka watu hutsha. Iyo luxe mi tsutsaha msanga tsane, no wandru wahe, wana rali djana, ne wana PS, mra tsisengele pvanu. Kama ndzo luxe swafi, tsitwa album ya nyumeni, ba inge madjimbo ya hali. Tsitowa album ya nyumeni ngamumparoni wadje. Wandru wadje wabone mndru udjuka udja pvo 200 euros, yo luxe. Ngadjo temna 30 000 wo bale unike Fatima uke kuvumbulwa fena. Heshe ushaha. Katswandza ishi, amunge bo fundi Bilali. Inu riziki ndola. Ukada wana Djibrilu, hamba Djibrilu ngudhulumu, hamba ngomtrao. Kheri wa baraka. Abdourazak Chouaïbou shimedji waho. Mwana mmahe mdrumshe wahaho Mfumbuni. Uparo mbaba Nifayi. Yalola Fumbuni. Apvo ngena mdrumshe. Ngena mwana. Hasomo nge Marseille. Ngudjo djilibi yeke ngwandzo. Utsidja utsongeza, e yadhulumiwa. Hadja dola pize famille, ba walemewa. E mdrumshe waho ne famille yahe walemewa. Eka kudja ishiliya. E mdrumshe waho katsi radhi. Undjiya fera yahe mwana mmahe ba hata yazalwa daye naye katsina dja naye. Juzi ala ulola huono kana wa mani ya koya sa Komori. Bareke ba ule mwana mdrumshe waho Mfumbuni, ngwandzo. Wandru wabaki ne mndru adje mdrumshe waho. Sha, izo ngaruhwambiyao pvanu yokana. Mndru ngo dalo la dahoni aliheza sheo. Pvanu mimi, wahangu wanu. Eka wendo amba, ukana ngwandru wasifu Azali. Tsitayari kalita, kana bila mwende mwansanyise iyo. Parce que pvanu, unu ndo usilamu, unu ndo ubinadamu, nde mana na tene pvanu, na tene bo pvanu. Wanu we mndru uruliliyo, mndru urifungiyo, mndru urihibiyo, kapvatsi mndru ulo na akili Komori, utsiyelewa uka Azali shinu inyama. Utsiyelewa uka Azali linu fahavalu. Utsiyelewa uka Azali linu katili. Wanu wadjo ure mara hitima piya weleya. Na wandru wamba kana, ne haina usaidiyo. E pvanu wendi dawe na Samra bo fundi Bilali. Samra mndru ulo na mapesa, wele star, hamba ye ambassadeur, ambassadrice, hamba ye star, hamba chao. Ngena mndru mmaha, ngena wanaume hahe, wo Mvuvuni. Eba ni Samra ya were. Ngapvo mahakama, yede ulo ne sirikali. Na ulo wareke Fatima wa muwe ya fepvo, ike ngwamba ukana yode hazi walo ni. Au waliwe mapesa, mko ngeda yena wale ne mapesa. Eba nungo urenge défense. Dawe ne lepu la Mbeni na mwanza shonga wa Marindi. Ike wanyido wandru mwaniliyao, ekutsuwana, ekipulo dauni. Bahi, owanashe wahangu. E mdrumshe waho na shimedji wa, wamba, trawe débat yahe mwana. Allô, allô, naam, c'est bon, apvasa nge djao. Hayizo watukufu. Wende pvia, yati yaye, mharu mwafanye dja site sia dja, urongo ula, baada una ile puruko. Utoka, uto, ida bara hanaye. Ndala makafiri ya Quraish, yane gode atendela tari fanyisa ne mshenzi, duji ya pelo. Ndapvasa bese ufe matso, utsona bese filmu za porno, pvatsa ufe matso, kutsona, dana, fanyisa ne mshenzi wa daba la matsi, ira hanaye. Hayizo watukufu. Tsandzani mwambiyeni pvanu ya ukana. Bilali, tawa, e débat ya Samra, au wende wamlipviye, ke ngwana mapesa nga utajiri. Eza pvili, e mdrumshe waho hamba utsindjiye débat yinu, ba eka wende ulapviza wandru, ha ndrongo zatsuhusu, eka kutsuona haya, e mdrumshe waho ne famille yahe ne baba ngwadjo ulapviziwa. Tsende tsindjiye débat yinu, niwone weyi Ali Usufi, yamba hadhulumiwa ni Abdourazak Chouaib. Wende mwana mmaho wanu. Tsende tsindjiye. Rihadisi. Tsindjiya kamla sina wanu nitunde ze habari zinu nizidjuwe. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Apvo mana nele nandjiya nangaliye consensus. Mi neke tsidjuwa ukanga ya dhulumu na ya dhulumiwa. Amtenda natsahe mba tartibu, nidjuwe namna undjo urandeana, no wapvire tartibu. Kamla sina la salasa ngwadjo wambiya ukana ngapvo sujet ndraru nazindjiya, nifwariye wandru, wangarika ushinda walipve mapesa. Izo ndizo wazidjuwa ushaka pvo zindrwadji. Tsindjiya moni nambiyo wandru. Eke mndru katswandza alipve, kwandzo maudu tsa kiyama ende, izo ngudjo zisiwa. E mana nandjiya fera he dhahabu yinu, ndapvo natilwa zo. Ndapvo nilo swiri. Ndapvo na mlone mafoto, mlone zihabari na hadisi na mi no wahibe dhahabu. Yapvo wenyi yo pvo niwonao e souffrance. Yede mana nadjanga shamiza tsundje ya fera na mwa ntsindjiye. Za mndru ze mshindi mndru nge tsuse zindrwadji za wandru. Apvo nge bo fundi Bilali. Utsidja pvanu tsena utsa uvumbue ya fera ya Abdourazak Chouaib, mwana mmahe mndru mshe waho, ba, wambo ngo daidi yo mshango mtwaru ma problème. Parce que emdrumshe waho no wananya wadjuwa uka Abdurazaku harenge mapesa. Hafanye za lazimu kadjafanya mdjaka yapvo ntsu zidju. Hayarande kadjarande, emapesa kadjarandewa. Wanashe waho wamaniya, hata haka ulole hende kapvatsi yaka. Nge wewe, utso udjuwa zinu zina ndapvi ngwandzo djo ndjiya mfera wantru. Ewahatru, Abdurazaku, ewahatru, hadhulumu. Hata wanashe wahatru, ne mdrumshe waho wala walipve, emwinyi ze mali zinu. Apvo wewe, utsidja pvanu tsena, udjuwa hama ngo dafi ya Abdurazaku motsi. Eza pvili, eze affaire za husu Samra. Yakubali uka nguhilwa. 40, yo bengeno suka dwenda irondo, robo, yedja itsi yapvo, ntsu amile kaka za tsuka halipvi. Epvanu wamba umani ya Djibrilu ba hadhulumu, opvalo undru atsudja ngo imiliyo. Samra. Tsika irenge undru abaki wa Djibrilu. Tsika irenge ubaki, utsodjola wahula ba wamba kudhulumu wandru piya wa ushukuri ya kali bode. Alhamdulillah. Urudi udja uya mndru adjimtsiro rahanani. Epvanu wahindi dawo na Samra. Mwanamshe wa ukilila, ngewe yahidiwe dhahabu epvanu utso umda ili yahidiwe. Wadja wafanya mpango pvanu yokana, namlipve dhahabu ya wandru, ba ngapvo video tsa zinu, ngapvo kasiti tsa zinu. Ngamwona wandru wendji wadje, iswa tshauka. Epvanu pvanu mtso hamba pvoko inu ngiyo na mafoto, ngapvo audio, ngapvo eze ndrongo piya, eze dalilu piya, omeki wakubali uka wahidi. Limwonesa ne zongo, epvanu mana mtso uta mambeza homeki. Pvanu nde mana robo kama unafiki. Utsidja pvanu tsena udja ufanya mpango wa Abdurazaku au wa Samra. Baleke ule mwana mdrumshe waho Mfumbuni ngwandzo ondo walole mdru atsi au ngwandzo ukene mdzima wahaho. Sha utsidja pvanu tsena undjiye sujet yinu. Ba, emdrumshe waho, ne famille yaho kwana uhubuliya. Parce que kwatsi prêt, wadje wado tezwa sheri. Hasibabu ndawe, eke kutsudja wahezidza sheo shahawo, udje utsongeza wado teresiwa. Baba neke mdru adja hanilapviza, sha mi ngamdjo kana ngamina haki, waoni wadaidi yangu wadjoka ngamina haki. Sha mdru yamba hadhulumu. Ila mwambiye lipva, bo mwanamshe wangu ba ngamsikitiho. Trende rikope, nariuze shamba, nariuze na rulonisho. Sha, ngoda fanye adi ana mashuhuli na ukumbi apvo fasira apvo yende Dubai, yende Turki, yende Ethiopie. Ngoda fanye pvapvo, halafu wola mwenye ze mali. Ntsudjeke Fatima isada ho ba. Sheke kadja isada ho itsoka ubidi wambe ukana. Eshuhuli ngedjoka uhatranga. Sha rele djali ko ere twarabu ro mlazo mwana, ngarifao yapvo le usiku iyo. Sha ina shidjo udjiswa apvo ngarifa kuwao, au ngarifao mabinda ridzihwa, itsundzu yamba djino suku. Itsoka ubidi wambe ngarendo madjilisini. Haina enveloppe idjo twalale kwa. Waye we pvala wayirengo wafanye dja Jordani na wayifakuwe pvala wakiamba, ina enveloppe idjo twala pvala. Motsi. Mdjikadha dja, aye mbili. Apvasa ribakisha na ziyu mengo mingapvi. Yele yabidi wayifanye apvo. Owe, ni Fatima ne mna riyali, apvo basi. Eke katsusa halipve amani. Ndawe ntsoko mshacho, na mtsahe mabisi apvo, ngarenda ora renge riyali hatru itsundzu yamba djini. Na ubuliya ndo tsita tso dhara ubahari ngwaona. E mahakama kama tsomfanye dja Nazira kwa Sidi Hasani. Na Laila Sidi Hasani. Na tsidjisha tu, tsidjilo ndopvi. Weyi yadja votiwa. Kama tsomfanya hamada o mkeka waka haya. E inu wali ilo apvo ntswe na ntsufaria. Mwana mdru atsoshinda uvundza, mdru busu. Pvanu mkomori basi, pvanu mdru Komori. Komori nde ntsi wekayao, eka upatsa mdru mahindru. Ifo ni wamweleze piya programu udjo kandza urumie, no yakubali ya ulipve. Tsi ndo ka uredjeze, ifo umweleze pvale mwana nge mwade, pvale mwana apvo nde siwa, pvale mwana mwone. Tsuwe, djara hau mwone se, ngo, pvatsifanya opération, kamtru ka ufa pvanu. No ya ulipve. Ila katsu upatsa. No ili ya ulipve. Tsi bure. Bahi, tsikandza nimwambiyeni pvanu. Yaukana, karadhi, bo fundi Bilali. Mariziki ya umbwa, ustehe mdrumshe waho. Be mana nizamba wo pvanu. Zinu zinongone wa hata sha lelo, zidja hadju. Oke mdrumshe waho, ngutaabiho. Oka udo vumbulwa. Nayi, nabo, eke uvumbulwa kutsu isi ngwadjo uvumbuliye wahaho. Wanu mi no uvumbua wanu uri wanu na washa kudo nishanela no ntsi ya wanu mabavuni wa dja. Mi tso uvumbua wanu uri wanu na wadjiba uso wanu pvanu. Ngoshiyo ka, tsindji Ali Yusufi uwo, o ipvembeni ulo Senegal. Rihadisi. Kamla sina lasa ne groupe inu, rindjila na rihadisi. Rangale solution. Tsipviri muoni, wandru wa karibu no wandru wamba wadhulumu. Tsamba motsi mbili ndraru nne, henye, henye. Haina mndru nadjuo, ambiro bavuni, rimwonde solution. Bahi, e affaire ya Samra, e mdrumshe waho, apvo ngamhambiyo pvanu. Anirumiyawe pvanu, ngamdjo hadisi telefoni yazo, sha tsamba nihwambiye, no wananya he mdrumshe wahaho. Ngapvo mazuki wahe ngapvo wanashe wahe. Ukana, ziya mfera he mwana mmahawo. Ya shemedji waho ba uwo halola, ngena mapesa, ngena mdrumshe. Ngwadjo ushinde, ke ngwaono, ngwadjo ulipva. Sha utsele uvumbuwa ba, eka ukwatsuona haya, ngwadjo undjiye mdrumshe waho, no wananya he mdrumshe waho na mdzadze wavumbulwa, na pvo udjo tsongeza ndawe. Eka kutsushindo tsahe mapesa alipvo apvo basi. Oyi ndo pviya de daula haki. Oyi ndo pviya de daula haki, o mama Kele. Wo ndo upande wa pvili, mdrumshe waho ngwambo ukana. Pvale mdrumshe waho, Samra, awe mdrumshe waho. Nde Mfumbuni. Ngawe na mdrumshe, mdji mdru adji ngawe na mdrumshe wa Fumbuni. Epvanu mdrumshe, ulona mdrumme hahe, ulona wanaume hahe, ulona mdjini hawo. Wewe ndo utsungo udjitowa pvanu, djo ndo ufanya mpango wa ina usiku pvanu. Hama mdru hutubu shuma nine buda, ne ndini, ne majeshi, ne kajeshi ya be, keri ulibe, ulo ari uliliye mshenzi, wala ari uliliye mwanashe wa imani, mdru wa ukana baraka. Ashe, katsutsaha vumbulwa basi. Katsutsaha djado vumbulwa shao. Wane mashaka ngayo mendji. Apvo nge apvo, yo nde risala nakandza ndje nuhwambiye, fundi Bilali. Mwana Mngu. Utaweza mfera za wanu. Eka husoma ufanye za darasa zahaho, etsumutsi yo. Dji concentré ne zi darasa, ze malala zahaho, udjo ona kazi nge zidjofayo wa Komori. Emishipa ne zitswa za urwa ne magungu no mawade na izo. No watubilwa ne madjini ne mazetwani. Pvayemba iza ndrongo zahaho. Sha eka ngusaidiyo mndru, angaliya mndru yadhulumiwa, uyaralwa hitswa ba pvanu, umfundi kaubidi, usaidiye Fatima, eyadhulumiwa, ulo swiri, ukana kweli, udaidiye wahe dhahabu, udaidiye yaulwawa, udaidiye yafungwa bure, udaidiye yatolwa hazini bure. Izo nde ze darasa za kaubidi djo uzifanye pvanu. Mndru wa ukana baraka, ha? Izo nde ze darasa bidi uzifanye. Sha utsidje udja wende uhimiliya wandru. Wapvira haya na wandru. Epvanu ngofikiri, owenyi, shemedji waho, wananya kwadja mwambiya ukana, epvanu ufanya shao. Pvanu wandru piya ngwazidjuwao, werore makartasi. Ezo ndrongo na erwa zo piya tsi ere mdrumshe waho no wananya. Wathibitisha ukaya pvanu si karidja haraya. Pvanu ramba karilipvao, sha pvadja pvadjiri problème, parce que bwana we kadja siya urila pesa na urita hindrini. Sha pvanu wori hadisi, ukana kana ndzori mlipve. Wakati yo djeri kene affaire la sina mwana mbatru. Nge pvanu udja kwandzo wambe ukana ye mwana mme kadja, ngwandzo undjiye ulapvize wala na pvwezo noko, mana bwe yali, wazinika wanu, la sala sana na kamla, ndapvo. Uwe yatso waishile, ngwana kana ndela mpatsi aibu bo. Pvane mana nivumbuwa za hitabu ya wandru wanu. Ndapvo, omeki wa, watsona haya. Ndapvo Farida Mwalimu yatso uhisi. Yatso urambuwa. Yatso ura fatiha. Sha tsi zamba pvanu, haina mndru yadhulumiwa. Ngandzo mndru yarengera kamili ya swali yake djumwa, حسبنا الله ونعم الوكيل على من ظلمني. Eyatsongeza ntso usiuha. Eyatsongeza nlilao. Eyatsongeza nifikiriyo. Eyanirenge yo wakati wangu. Eyanirengeze mali zangu. Unyongo wesha yadja uke djumwa habene mna yongo djone. Emndru wezi djo muhundra haraka. Adjila d'urgence. Ngudjo djitso. Yo nde mana ndo pvandru djisa dhahabu ya wandru. Pvanu kamtsukubuliya wandru wahibi, kamtsotsa wandru wadai, haki hawo. Pvanu ikabidi kewe ndo wa mwando wadja warimiliya, riwaniliye Ayman. Sha kuna udjo wanda renge telefoni, use Komori wande uwono kapvo ndzaya, ngapvo nyora, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi. Asi wandru watsuko fuma lapitali, wende warenge foto ndo wafanye djatila kina madjambo, wende ndo filme lapitali, tsa inu, tsa inu, tsa inu, inu, ngona rwaiti. Wende, nge, mana utsu filme ya juzi, warengwa ni madjoro, ka yone le vushene matine, le kodjole za tsambale. Mana utsu filme inu, waonesa. Apvo ko uyere. Ya, angalia beza ndrongo za ube hakuwe ti uzifanye. Eka usoma usomese. Eka kudja soma hindru, uangalie ufanye beza ndrongo za ube ya hiyo djo wandru wadji, utaweze ndrongo za husu Abdourazak wa Shuaibu. Ba uwe nge Farantsa, nge manga, unu ba inge mndru kasina inu mndru djo enda kopo. Mndru djo wenga ina ulo lisho, ndo wako, djuza fanye yada, djo wenge dhahabu yende yalipve, utawe wende bavuni, utsindjiza mfera za shemedji waho tsena, parce que wangadje daho kamili, tsongeza ngeli tsuko tomo la manani, watsungo wambwazi, ndrongo kwatsusa watsembula, neke, ya mfera iwika za kifu, basi ngarifikiriyo. Enamna djeri djo wambiye bwana we yalipve mapesa yanu, au nambiye wanashoha wanu, enamna bidi walipve. Bo, watsifanye cha Nazira, na Laila, na Farida Mwalimu. Watsona mwandru wa wadjusi ya wambiye kana na mdjorili. Bango no bona djo kana, Shuaibu, Abdourazak Shuaibu, adhulumu. Tsende tsona wanashoha. Tsamba na mwangalia fera tsasinu. Wamba izo koli izo rizidjuwa, izo tsinda, tsino kwa izo. Bali zidjuwa, unana kwa limana naye. Nidji ya fera. Iyo ndizo nakaulinda owenyi Farida Mwalimu. Izo ndizo nakaulinda Mujahidi. Izo ndizo nakaulinda na Fahami. Wabe uso mzade weyi wamwambie ukana bo, ra Mnyezi Mngu bo. Sha uksimu billahi al-ali al-azim, eka wandru wanu watsodjo djitswa, e dhuluma yahawo. Hayina mndru yadhulumiwa. Leo ngapvo kadhwi tsoyi, Miswiri, ameni moneseni. Apvo kadhwi Miswiri, weyi ndo waka uhukumu eze Mursi na wala. Wandru wendji wahafa. E kadhwi weyi nde yado wasaidia. Namwone. Nde yado hamba wandru wafungwa, wandru wafungwa. Basi hafariki leo. Tsoyi. Ni bwana woyi. تم إحالة الأوراق الحقيقة. E makartasi ya kweli yapveshewa e mfomi. Hafu na pvanu, hayina motro ilo andza ambe tsi djau, uwo nge bidi wa ulawa yafe. Nge bidi wa ulawa yafe. Yamba kadhi al-i'damati. Peine de mort. Hayina mndru wa opoza, e kadhi woyi, yamba Mohamed Nagi. Basi hafariki leo. Eze commentaire, jahannama wa bi'sal masir. Mnyezi Mngu nadjaanliye ika isange harumwa mafuko yaho mndro wa jahannama, e bwana woyi. Bahi Mnyezi Mngu hamba hindri, ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان, kapvatsi mndru woko ngudjo dhulumiwa. وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Bahi nge eno ero mwidhulumu, ngamdjo hukumulwa. Wenge continuer combat bo Farida Mwalimu. Ndawe na mndru tsi djido shaturi ho Moroni, nyo wa ile apvasa. Continuer combat bo Abdul Basit Auto uke kurongozo wandru wa hurengwa avocat. E djana uka avocat wahe yadhulumiwa. E yadhulumu akubali uka dhulumu hende atsamba dhahabu adjani yo udjo uka ilamba dhahabu ke djani kwe mwinyi. Kwadjalipvwa, leo udja ngo dafiwa kutsamba kana na ribe dhahabu ila baba numinsi tranquille. Mi mndru naka avocat mwahe mndru yahibiwa, leo ndje nike avocat mwahe yahiba. Maître Fahami udja urambiya pvanu ya ukana, na mwandzihe, na mfanye djau, na mfanye djau. Banga, Farida Mwalimu wo mndru sérieuse. E pvala ula Farida Mwalimu wo ulo meke, au pvala ula Farida Mwalimu Mmarekani, au Mshini. E pvala Farida Mwalimu waka mvubu wandru bo Maître Fahami ya uka wo mndru rigueur, wo mndru woko, na sheo na nini. Owe Farida Mwalimu ndo bo mvubu wao. Hata Laila ya siso msendje, hatsohozwa no wandru wende yatsaha mba dhahabu ya mafitsa dja ivuriza yapvo. Na mndrenge mba dhahabu yo mhuze, mtsambe ukana ri, mndrinike riali 10 rende ra mndre dhahabu ngiyo riali 20, ba izo kazirendwa. Sha pvanu sino pia mana mzirenda oda, pvapvo mahakama, sha mdjofa pilizo pia. Ro wedzi, ro saidi ya wedzi. Allah, mdjofa pilizo pia. Ro wedzi, ro adafi yo wedzi. Hauka mdru waka wanu wedzi, na mliberantsi. Eke pvadjiri ensida na haki, ndje nifanye djau. Sha msa mdru waka wandru wanu wadhulumu. Izo kazirendwa, mdru kado himili ya dhwalimu. من أعان على معصية ولو بشطر كلمة. Namna djena mi kana mi avocat. Ngami pvanu none mndru ola wa ola hafu. Ah, tsirongoa défense, bahara mdru koni kwa mapesa. Ola kadjaka mwema, pvala nda arimwani rerema, pvala kana kifafa, pvala edo kamwade, na mwade mwa mtunde. Défense tsiyo idjangele. Mdru uka Farida Mwalimu ahibi ngamwendo mwake, mwa défendre wedzi. Mdru uka ngwaone dhahabu ya mkwatsonza waitowe. Bo Mujahidi, surtout ndawe na Gérard mwaka ma défenseur wa husu wandru wahibiwa, wamba ngamwendo mwadjaidi haki ya mndru adhulumiwa. Pvanu ngapvo usilamu rantsi. Ngapvo ngamwendo mwadole eze maliso meki oli wa ulibe dhahabu ya wandru ngamwendo wado mlibani nyinyi. Wado mlibani uka ngamdjo do wadafi, ngwadjo do hibiwa wandru walafu nyi mdo wadafi nyi mavoka nyinyi hau. Pvanu usilamu ngoda hubi pvanu. Pvanu usilamu ngoda hubi pvanu. Wallahi, kendjo djawani djeni saidi ya mndru udjo dhulumu. Tsina usaidia mndru udjo dhulumu pvanu, mimi. Ntsudjuwa mimi methali yako mtsuka dada, nge djene na hibidi mndru ya dhulumu mndru mapesa. Pvanu ngamfikiri mtswadza mapesa. Ntsudjuwa mimi kenyi wanu mbla kwa bwa hinga wandzo mapesa rahana mi. Au ngapvo ulo na tabu rahana mi. Sha ndo stamili fo mndru wa jahannama, mndru atsile danga milayo. Pangone wemba choto itsu kwanga misa mndru ke juzi. Kenyani wadja mwadja Samra, Samra, Samra. Pvanu kapvo ya rotsa rahana Samra uparo Farida Mwalimu na Laila Said Hassani na Nazira. Ngami pvanu, ngami na maha 6 pvanu ngamtsodai pvanu. Owandru wakubali uka wahibiwa. Oyo Samra daye na wanu kapvo watsu kwamba umimi ngamtsodai. Sha wanu wahiba wanu, o wanu ndoka wasisi mkaswa. Oko adjwatsi waparo subuti ya djamana djamba itso ndrabo. Hauka wadjo kaba ni kweli wahibisha watso ralia za bari, kapvatsi mahakama. Farida Mwalimu na Laila na Nazira watumiye ze dhahabu za wandru, ne ze mali za wandru wazirenge, kapvatsi mahakama basi. Kapvatsi mndru amba tsi djao. Kapvatsi mba mndru pvanu, ya paro heya pvanu ya djamba tsi djao. Nge ngamwambiyoni pvanu ya ukana. Riuliliwa, rifungiwa, Ridharaula, wandru watolwa mwazini, karitsina madji, karitsina mwenje, karitsina msomo, karitsina unono, karitsina bargo rilo niyo. Eke mndru katsusaidia wana wa Komori wadhulumiwao. Basi ni dahimiliya wetsi, basi karina uwaza mndru wanu. Keri tsono kantsona misa kweli. Maître Al-Arif, mi no mwandza, mi no mstehi. Sheka katsina nafasi, eka ngodo Senegal, yatsame ngoda funguwe mndru Tanzania na Nairobi. Eka ngodo Guinée, natsambe ngodo yafunguwe mndru kadha. Eka katsina nafasi, nambe nika mndru mradji. Sheka harenge mba hindru. No katsina nafasi, katsudjibu. Ah, ho ntsina udjuwa bainge mi umwandza bainge de mwanama. Ntsina udjuwa amba tsi djao. Djibu lili namna iyo. Pvanu mndru wambwa somo, apvo ngawe na ziyo ntso usomese izo mwasoma. Na mdje msomese izo mwasoma, mndru yadazi. Sha mndru ati amwandzo fanye projet ula pvanu tukadza nifanye djao. Nani kwa rali 10 harumie ze rali 5, atsha ni kwa rali 20 ula harumie ze rali 10, atsha ni kwa djao djao. Ha. Ani kwa fikiri we pvanu djo djuwa unatse ze ndrongo zinu. Epvo si renda université na académie. Wenyi mwatsutimiza, mwatsuenda yontsi pia ngedjize sisi. Sha mndru kutsoria. Kandja kanda nasome ndrongo za bâtiment na ingénieur na ufanya projet. Tsisome ndje nisomese, izo ngapvo wazidjuwao. Ngapvo wazisoma. Engeri tsoba uso sirikali ze mali walo nizo wadjofanyisa lazimu. Ngena mkeradhi. Eke wandru wa kweli bati bureni ziri hundrao. Azali nguhibi yo entsi wa wababa wahibi o misirini, o wadzadze wahibi mitsango, o wana wahibi mobiro. Aina mndru ya yula bahani ngete, yendo batsuke uhiba. Zinu mze wangu wanambia sohedji. Wakati namwambia ukana, tsasi riswali Maka hata kudjaona kunutu yapvo. Asubuhi bo mbaba. Ridja Madina riswali kudjaona kunutu. Baba ngo anangalia. Namnike umuri mleya. Amba, pvanu kutsuone ze leteli, kutsuone shahula, kutsuone madji sha ngotsuone kunutu. Oya tsufanyiwe. Pvanu we Komori nganyina hindri. Etse kabila ina swala rilo djisa kunutu romba Mngu. Eza pvili, pvanu kutsuona erisi wambe kunutu Mngu yarihifadhwi swa ndru boko, kapvatsi unikwa riyali ya inike mwananya akubala iwaswilisha, ngutso yungwa bidi bidi ahibi. Sababu nshini ndjakaza la saya. Ndjakaza la saya. Nge, namdje baba nurila usoma, eza halali, neza haramu, neza mubahu, neza suna, neza farudhi ain, neza farudhi kifaya, neza karaha. Namdje risomese izo rasoma. Namdje riwaneshe jihadi. Kamdja paro na mtrume na baye, mi ngambaka harumwa commerçant, mi ngambaka harumwa djahu basi. Haka wana nabi. Namdje riwanene ze mbi zidjiri yo kontsi dju. Yo ndizo nakaza nimwambieni. Apvo nge bo shemedji wangu. Karadhi mndru wa hukana baraka. Utaweze affaire zinu. Eka ngapvo mndru yadhulumiwa. Hada ye haki yahe hata kadja iparisa. Ende hambia bola sala tsi bo hawo ingu nidharau ba mese ntsina mndru wa uzamba. Uwani dhulumu. Eka la sala sa hende nguzambo au kamula sa hende nguzambo. Eka mndru katsandza ende akazo ndrabo. Ena, akazo ndrabo nasome hitima. Eka nguilwa yalipve, au yafwariya ya mwiya, au yadjuse telefone eka paro. Be eka mndru atsha ni kadu tshala mapesa. Ndjo shinda namlipva, ngamdjo mfwariya, nambe, amina basiri tse, yengo irongo. Unisitiri, sha eka, tsende tsi woho mndru riyali. Ndjafanya izo namba ngamfanyo. Tsirudi tsimbloki. Ngamumdharau wola namdhulumu. Yapvo eke ola katsina mndru ngudjo enda yaone mndru mndru adjambe enda nidaidiye iho. Udjo amba enda nisikini ye iho. Ndizo nakandza nambe, apvo nge yapvo ndo umdjulizani ha mara ya saya mtukufu Abu Shakir. Yauka narilamuhe ridafi. Ba Mnyezi Mngu kana urinika kheri raredja shanje zilo moniani hatru. Naridafi owadhulumiwao. Nariwaniliye owadhulumiwao kwezi watukufu. Narike radhi riwaniliye owadhulumiwao. Ritsihimiliye madhwalimu, ritsihimiliye ufujari. Mwanama, shemedji wangu, ndi Bilali, tawe affaire shemedji waho, eyamba nde mndrumshe wahaho, eyamba ndo wanashe wahangu, wananyahe mndrumshe wahaho. E mwanama haho, uwo mndru mduhazi, halola, hazaya, ngena mndrumshe, ke ngwailwa ngwadjo ulipve, ke kwatsutsaha ngwadjo uremwa hitima, hau wafungwa. Eko owanashe wahahe walemewa nizo wambwao, ngwadjo ulipva, wakena affaire au wambe ukana, na mvumbuo wa umtsiri vumbuo, ba nga ndjoka uwa balighi. Yarenge le dhambi la haya, kamba أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى. Mdzadze Shuaibu wotsi nde yampvuwa, yende yafanye ze ndrongoo izo, yadja ndo vumbulwa. Ngarike radhi mdru kana baraka. Samra, wo stari, wo bese mhu waho, ngena mdru mmahahe, ngena CD na madjimbo, nguhundro mapesa, YouTube nguhundro mapesa, ngena mdjini hawo, ngena mbaba, ngena mdzadze, ngena wao, utsidje, utsongeza, wandru wamba ngo mdaidi, udjo dja ure mwa Fatiha ni Fatima, mbuliye, eka ngwandzo yasome hitima, awe yasome, utsindjiya mfera ya Samra. Ba, eka tsidhulumiwa pvanu, tsidja tsivumbuwa Farida Mwalimu, au tsivumbuwa Laila, au rivumbuwa mndru ya dhulumu. Wabuha mndru katsuwambia ukali pve dhahabu ya wandru. Sha hadja ngwandzo yanteze, haina mba hindru nadjokani yo tsidjo msekuliya yo. Unge utsidjo kutsongeza, efamiyi yahe mndru mshe haho, wado tongola manani, ba wastahamili, walemewa. Uke radhi, badi eka ule mwana mdzadze woyi, wandzo yambe salam tak, apvo wakati yo mbese ile udjo hunika. Eze twalaka sha tsi la usi ndo udjo mnikazo. She famiyi kamili, walemewa uvumbulwa, ha madhambi, ha tabu woko utsi ndo wazifanya. O warongoza wamana ne mwana mma hawo. Samra, ngudjo uka nguyilwa, ngudjo uka hadhulumu, eka ngena razi na nde yalipve, eka katsulipva izo zahahe. Eka katsusa yalipve, e mwinyi ngudjo daza, apvo yadje yafanye djasi. Eka waridhulumu, waritrendeya, ba mi tsivumbuwa wandru wayili, ngapvo ulo Kenya, ngapvo ulo Maore. Eka wafu, tsidjuwa uka wandru wanu wafu, ngamdjo, eka ntsi Komori, ngami hunu ngamdjo amba, usiku wa leo mndru kadha hafariki. E mndru waye hanidhulumu bo Mnyezi Mngu. Haka hule nami, hana bandrabo hanidhulumu emba haki yahangu bo Mnyezi Mngu. Apvo nge ndjashinda na mzingara yanike haki yahangu, unrenge haki yahangu yapvo, unshishiye ye yapvo, ba mwandzo haki yahangu bo Mnyezi Mngu. Iyo ndiyo ndjombeleya o wandru wanidhulumu, ezi haki zahangu bo na banga batu. Mimi tsi tajiri. Inu utswandza mndru yadjibale kirahafu. Ba wone le dabala challenge ya bala lamba hari fanye na belu. Ushili, tsena hamba kambe se bala ye tsoka djuma uona filmu za porno hata fe matso, hata nga yembo kana mfano na belu. Na wenda renge agala na kamba va ya yene se kana siteti. Sha pvanu ukafiri unu ulama kana wako ataka udova costume. Abu Jahali wako ataka udova costume na indoni. Wadova kanzu na miharuma na maindoni. Ha, wadova ya Kiarabu, wala ila Kiarabu. Renge tsoka na mndru arenge djuba wale lende fuchao. Ahuna. Ndo muoni. الإيمان ما وقر بالقلب وصدقه العمل. Ok, iyo nde risala bo, undi Bilali na kaubesha pvanu. Eka ngwandzo mndru mshe haho, ngwandzo Mnyezi Mngu, angaliyo wadhulumiwa, uwahimiliye, uwasaidiye, ba ndiyo Mnyezi Mngu yamba ukana, انصر أخاك ظالما أو مظلوم. Na mnusuru wadhulumiyo, no wadhulumiwao. Maswahaba wamba, ha, e wadhulumiyo ngariwasaidiyao. Ah, na mwende mwawaeleze ndi pvapva ngaritambihao. Pveza ukwemba hilo wandru. Izo ndizo nadjo handza pvwake wandru wa Moroni. Ha? E ministre de l'Intérieur, mndru ukana baraka. Djomba hangu. Ha? E mera, e kadhi, e mwanama mtukufu. Ha? E maulama, mafundi watru wa Moroni, wende wadjuhondo waone mwanamshe hawo, wamwambiye قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Djuhari ndipve dhahabu ya wandru. Pvawide mwananyaho mwa hunu Moroni. Asisere ngahamba ngarihimiliyao, e meki pvanu ngarono haya ikeze meki piya kapvatsi meki ya siswa za hamada inu. Farida Mwali, zerko zinzurisa. Pvanu nge uhibiwa udjo katshi. Riparwa ni aibu, ukana zira tsolele za hana zira lisisa zila hata Abdu Mnanyunyi kadja djusubuti. Pvanu nge Abdu Mnanyunyi ende atwa prison daina na zira. Atwamba ha, bona zisha pvanu wewe udépassé swafi wewe, wewe na Farida Mwalimu na Laila. Hayi? Pvanu mimi wa mtona jovio, nende na mbo mna 200 euros na ule pvanu lule. Ah, sha mwende mwarenge, bali la kile mwende mwabuwe tiroir mrenge batila dhahabu mbale mwende zanyu, hata basa kamtsatsa mlipve. Manenge Abdu Mnanyunyi amparisana, twamba sha nyi mtombo mpaka, atso twambe ya shetwani na Firauna yambe. Ha, amba, ewe nde wo, mi shetwani. Iti yara usujudi ya Nabi Adam, halafu Mnyezi Mngu hautungu amba, fakhura, titola. Ewe nde unendedje wewe. Abiti sizo hamaji. Miti harumwa mlima wa Egypte tsamba karo. أنا ربكم الأعلى. Amba ha, sha pvanu wokole utimsi wewe tsi bure. Ba yenge Abdu Mnanyunyi haparisa na zira, haparisa Farida Mwalimu, haparisa Laila, amba ha, sha pvanu nyinyi pvanu, washile pvya kanu wandru washe. Hayi, mana ndo mani kwadja mwere ni dhahabu. Ha, ipvanu kamdjakana wadjomba nyo mlipvani. Ize ndizo nani niyadjowambiya. Shaka, walele saba kapvatsi mahakama, wa profite. Dje nshe mna haramu, moi je fais confiance à la justice comorienne parce que c'est là, ami, on doit ni baraka kwenda wavaye, eze djuba dje mabundi. Genre, au nom de Dieu, au nom de Dieu. Ipvanu ya masila bude vira, tsena ni baraka dje magawa, wavaye eze ndzili, eze, c'est vrai que je vais respecter la loi, da, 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 da. Mais c'est là le Bible, il a, donc, wana mazono ni shwe, shila ni shibu. Sha ya mdjeke shiye, wasingo shisoma shindani mna haramu, we, amdjoka, tsomi neke ila Qur'an. Mtsole tsi hapvanu. Tsalinu, tsalinu basi, nde hazi ya hali. Nde namna inu basi. Omdru ni ba iho ya laho lelo. Ngodale maele basi. Ala mdjwa yezi ya. Mdjwa yezi ya mbude ya. Ze swala za hibaraki ya hidjumwa inu mahala ikao leo, ngamono wontsi wanashama wa sirikali, wanashama wontsi wa sirikali wa CNDD, waswili ze dakika lezi, lezi wa hatamba. Edjumwa, na mbaki mo hazini, mimi ndo djo doro hana kaburi. Yontsi nasi, ngamonao haono ya ukaya lizo. Ye raisi wahe daula hasi. Ndjo. Eza ipvanu hama hangozo walela lahe midjwaizi. Juzi aka mdjwaizi ya Hambu. Eza ya mlalika mdjwaizi ya Hambu juzi. Adjibu wapvoko, tsuwano meo finance. Ada mwele mwado mbusule da haha ne, kana, echa. Lelo hende mdjwaizi ya Mbude. Juzi aka mdjwaizi ya Hambu. Wa kwatsina mwendje, kwatsina madji, kwatsina msomo. Kwatsi pvanu ko iliyo iko kwatsambiha wata basi, wallah. Sha wala pvwano me wa ministre de finance apvasa mdjwaizi wa Hambu. Lelo tsu wende mdjwaizi ya Mbude, lelo apvo na mbe ngwadjo unda mtsu djo wa ministre de hindri lelo. Basi. Asi ya wandru wasondo djumwani, yeye adjuha ya dolenga. Kapvatsi dhura ya mndru pishwa mba ndro viende ya hale na kabula, yeye nde udjuha do zinguliya basi. Yo ibada ya mndru yamba harenge ntsi itsona madji, itsona mwendje, djana pvafu mndru. Onda hupvini. Olopitali pvaka ufanya opération, haro mwendje urengwa kadondaro. Ya raru yambwa salam taka. Ya raru yambwa salam taka. Emndru hawaswili yari omba bo watukufu. Na mwene yatsi wa biaru kali tsi pvadja shi mhara ya nezi mpare na mwishi, na mwene wa, na mwene wa. Basi sawa kwatsushindo zimwe mbagari. Amwona uze ngozo. Mapesa basi, tsawala. Inge warenge mawe na mtsanga wadjuka wazimi na makopa na mbapvi za siyo, sha ri ngwalindao kozepu. Wadjo wazimo mndru, ha? Inge wakomori tsi ndo unafiki wahao, waile kadhi wayambwa kadhi dhwalim. Tsa inu pvanu. Waile kadhi dhwalim yakaudhulumu wandru. Yandzihwa pvanu ya ukana, منذ قليل. مات منذ قليل القاضي الظالم, hafariki muda utso wa hale. E juge yaka udhulumu الفاسد na gishi hata. اذكروا جرائم موتاكم, na mdo vumbuwe zembi, ne majarima, ne ze crime zaho wafu wahanyu. حتى يتغاضى سفلة الأوضاع. Ili e madhwalimu hama ndaye wado hisi. Leo kapvatsi udjoka hupvirilia. لا توجد أطقم حراس الضي. Kapvatsi udjoka hupvirilia bo dhwalimu. Ndizo yaka ulazimu eka Idiriso Singani hafu. Eka Shehi Salimu ho Dzahadju ya Itsandra hafu. Kebidi wandru wanu wado elewa ya ukana, wanu wadhulumu, wahidi, wafanya ufujari. Kebidi wandru wasubuti wa oze. Wanu e mndru pvoko mndru kavumbuwa mbi zahahe, uwo mndru yadjisitiri, yafanya ero eri ya namna ila. Sha tsi nde yadjipvenuwa yatso waza. Mndru hama ndo uwo, uwo yo usubuti havumbulwa, ilo wandru wadji watsidjo udja walelesa wafanya hama ndaye, djaza kana ufanye bêtise ila. Ntsa pvili, Idirisa, yadji yaredjeze bêtise ila. Eka mwana kawe mndru ulo mnono, mparo ona raisi harumwa ulemengu wafanya twabia madezi. Amnambi, mparo ona mndru wafanya twabia madazini. Mndru ulo mnono. Harumwa ntsi itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo, itsona unono. Namnambi, mndru ulo na akili, ulo na mahaino yadjofanya bêtise za madazini. Kapvatsi. Kapvatsi. Sha nyi ngamtsungo uona, e udjibu, e ya ulidiwa. Apvo nge watukufu. Ndizo ya bwana mdo some, eka ngapvo mndru ya mdhulumuni, o mhibiyani, o mregani ze arudhi na mdunge inu pvanu. الحاقة ما الحاقة. ظلمك أحد ولم تستطع الدفاع عن حقك، فدعوة المظلوم لا ترد. بعد صلاة الفجر اقرأ قوله تعالى: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Wadjo udjuwa. ثم ادع بهذا الدعاء: اللهم وسيعلم الذين ظلموا. Ngudjo djuwa eni ya dhulumu. أي منقلب ولم تستطع الدفاع عن حقك، فدعوة المظلوم لا ترد. بعد صلاة الفجر اقرأ قوله تعالى: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم ادع بهذا الدعاء: اللهم إني مظلوم فانتصر لي. Mwenyezi Mungu tsidhulumiwa. أرني عدلك في من ظلمني، واكفني شرهم بما شئت وكيف شئت، ورد لي حقي كاملا غير منقوص، واجعل كيدهم في نحورهم يا قوي يا جبار. اللهم آمين. وسوف ترى عدل الله ولو بعد حين. والله تعالى أعلى وأعلم. إذا ظلمك أحد. Kaudhulumiwa mbe Mwenyezi Mungu undredjeze haki yahangu. Uonese yanidhulumu. Uka ntsushinda uonese haki yahangu. E mndru we yarambuwe. Bahi, pvanu apvaha kengo iyo mndru atsidjo hamba ngwendo enda ulo hafu. Mndru na mbese dua zinu bo wandru wadhulumu iyo, wadharau iyo. Mdhulumu wandru mwadharau, ngwa mtelefoni yao nika mtsudjibu. Ba nganyina mapesa, ba kapvatsi mahakama. Bahi ngamdjo uona. Inde dua, haina mndru pvoko hadhulumiwa, namwishiye. إذا ظلمك أحد, bahi ngamdjo usome, kana, وسيعلم الذين ظلموا, bahi ngwadjo uona wandru wadhulumu iyo. أي منقلب ينقلبون haya. ولم تستطع الدفاع عن حقك، ظلمك أحد ولم تستطع الدفاع عن حقك، فدعوة المظلوم لا ترد. بعد صلاة الفجر اقرأ قوله تعالى: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم ادع بهذا الدعاء: اللهم إني مظلوم فانتصر لي، وأرني عدلك في من ظلمني، واكفني شرهم بما شئت وكيف شئت، ورد لي حقي كاملا غير منقوص، واجعل كيدهم في نحورهم يا قوي يا جبار. اللهم آمين. وسوف ترى عدل الله ولو بعد حين. والله تعالى أعلى وأعلم. إذا ظلمك أحد ولم Amwishiyao nyi mwadhulumiwa, yapvo he arudhi, eya dumiziwa, tsini bure, eya haina mndru pvoko harendwa ndrongo, nguhisi ya ukana hadhulumiwa, nge lazimu yo yadjuwe ze ndrongo zinu, yadje yazifanye bo watukufu. Ngebidi yadjuwe ze ndrongo zinu, yadje yazifanye. Ngamtimizi, nimoneseni ya uka usiku wa leo unu, riundana no utukufu wa hurengwa harumwa télé ya saya. Mfumbili idjao, e fami ya mze wahatru. Baba ye mwananyasi Galile. Kwa mparaoni. Baba Shirafi, wende harumwa hitima la Courneuve. Harumwa 15 heures. E mwanama secrétaire général wahe Appel de Paris. Paro wananya Appel de Paris wende raombe dua mdzadze hatru, mdzadze Ali Mahamudu ikayao hafariki usiku wa juzi. Hadziyo harumwa mdji wa Djomani. Usiku wa leo unu riundana no utukufu wa urenga harumwa télé ikayao ngamdjo idunga ne journaliste mhuu ikayao yo usomese ma journaliste wa hunu Ulaya, Richard Geoffrey Kayao Tsoi, weye aka ureseve e mtukufu wa Raisi Ashraf Said Hashim, ne mtukufu wa waziri Maître Mshinda, sa inu ngammonao. Undo usiku wa leo, yapvo o mpango ngaridjo humwambiyani, ngodjo upvira sanda hivi. Sha tsi mwambiyani ukana na abonné X, ngamdjo udunge ze habari zidjiriyo piya. Haina mndru woko ngudjo ndjiya X. Ika mndru eme pvanu. Eze ndrongoo zahe ze meli, o widzi, ne ze ndrongoo piya zidjirisiwao, morema X. Une seconde. Sa iyo. Ngamdjo uparisa ndrongoo zindji zihusuyo Ashirafi, sa unu ndo mpango wa leo. Yaka upvitsa harumwa mpango wambwao Le Grand Virage. Amone. Inu leo tsi hale pvanu. Eze ndrongoo zifanyiwao no ufudjari ufanyiwao ne sirikali inu piya ngezipvitsiwao pvanu harumwa emipango inu pvanu watukufu. Haina ndrongoo zahe ntsi X ngarizipvitsao, e gouvernement Ashirafi no wandru wanu piya ne haina ndrongoo zahe ntsi, unde mahala nipvo kwengeza mbishiyao ngammonao watukufu. Ngarizitiyao pvanu piya mdo rambuwa, o widzi no ushenzi, ne ze meli, o ufudjari ufanyishihao, Wakomori watsatsaziwao zo, watso uzirambuwa uhusu le gashi, na haina ndrongoo mbi zidjirisiwao pvanu ngammonao watukufu. E majeshi na zinu piya, ngaripvitsao. Apvo nge Facebook, ndazindru adjishanga pvo ndrongoo zindru adjizindji wekayao nge bidiyo, mzidunge ngamdjo uziparisa, eka mwodo djinterese ne ze ndrongoo zahusu entsi yahatru watukufu. Ngammonao, haina ndrongoo wekayao ngarizifanyao, ngese e gouvernement comorien en exil. Eze ndrongoo zahatru piya ngezipvitsiwao yapvo bo watukufu. Harumwa X, mo télécharge ngamdjo uparisa haina ndrongoo wekayao, ngamwandzo mzidunge harumwa entsi, piya tsa izo ngizo yapvo. Izo ndizo rakandza rimdjulizeni, yapvo wakati yo mbese ngamfikiri ukana namkubali, ya uka hakika. Ndizo, e mze ye haisa ha double o wandru wakahamba wafanye zi gouvernement. Tsidja ukwezi mtukufu Abu Shakir. E mze haisa hawa double na rikera dhiri reconnaisse ya ukana. E mze awareme ya Mzimba pale. E mze areme wandru watrende pvanu ya Mzimba pale. Ha dénoncer harumwa ze télé, ha dénoncer harumwa ze réseaux. Haina pvahanu wekayao ibidi ya pvenuwe izo wekayao nde zidjiriyo. Tsa inu unu leo harumwa ye télé iyo inde journaliste. Leo ndele ibwabwa la bahaba. Amonao. Tsa iyo inde mahala yesheni amona mpango namna wakaupvitsiwa, wapvitsiwa harumwa e télé na pvo ngasi pvondze sisi ngaridungao. Namwandzihe ya ukana, bravo le président Achirafi Said Hachim. Bravo son excellence, monsieur Achirafi Said Hachim. Msamono ya ukana tsuo monao, kamonao watukufu. Bravo et merci, son excellence, monsieur Achirafi Said Hachim. Apvo msamkubali ya ukana karitsuteza, asana wende wado ishiliya sosote na majuju na mapurunkurera. Na mwende mabaki harumwa sosote na majuju na mapurunkurera. Basi risaka siwe. Amba salamtukum jamia. Sisi, ramba salamtukum jamia. Yatsatezera nando. Apvo nge yapvo nyi mabaki. Na mwende mwaone izo mhisiyo kanga mdjo ufanya, na mtsofanya mba usérieux basi. Na mtsofanya mba usérieux ntiti, ngamdjo uona ngaridjo récupérer ntsi yahatru. Na mwandziye vive le président Achirafi. Vive le président Achirafi Said Hachim, watukufu. Bakiya Mnyezi Mngu ngudjo rinusuru. Wanadamu wa mada wanu, eni udjofa pvanu ika ulazimu, risubuti riwaonese. Madzina hawo riwaombele dua mbi piya, wanadamu wanu. Sha ngamdjo fanya mnafiki, ya ramba rudo vumbwe ndjema ndasi, ezi ndjema ratsuziona ngamdjo vumbwe hindri. Wanadamu wanu ika ubidi eke wafu, haina mndru wavumbuwe ndro, eze ndrongoo warende ntsi yahatru. Hauka pvanu, Firauna kadja vumbula waye she. إن فرعون وهامان وجنودهما. No wamzingiza, Azali, ne mwana, ne mndrumshe no wawazingiza. Na rirentsi utsulamba ukana, ah, wala shao, wala shao. Ngapvo mshika ucha mwabenga mvumbu Azali, basi na pelu, basi na ndo wadunga. Il faut wavumbula wontsi piya bo Wakomori, na mkera ati mdo djuwa ze ndrongoo za lazimu. Haina pvahanu, wangu wafanye zi hazi izo. Apvo nge watukufu, na mkaze, bravo son excellence Achirafi Said Hachim, na umshukuriyani na mlinde ba, na mtsodjipanga basi, mdise mba bititi le 17. Eza baki zo tsi za hanyu. Eza baki zo tsi za hanyu. Na mtsofanya marugo le 17. Nyi mwabanga nyi Komori, mwabanga mwana. Baleke pvanu nyinyi washenzi mwenda marondo ya romweze ntsi izo, mdjo mvulizo wa Komori. Sheka nyi wa Komori, na mfanye za hanyu banga mwanao. Hata ngami mwa, notsi djuwa rihimilie. Rifanye ze ndrongoo zahatru namna lazimu. Hata pvanu lo mwali, na mtsofanye pvapvi hanyu. Baba ne mana ratsuka hundra mndru yarisaidia, ndapvo ratsuka hundra mndru yandjiya pvahanu yarema mwango, ndapvo ratsuka hundra mndru yasubuti yambe ziri hundrao. Eze ndrongoo Achirafi yandjiya zamba pvanu, o ulemengu ne Afrika ne Europa wazidjuwa. Wetsi le mna mwanamshe ola, wa juzi mwamwona, lelo. Wetsi le mna mwanamshe ola, wa Komori. Lelo, karidja karimwe mna mwanamshe ola. Lelo, rikada sina wandru, wikayao. Wanu wazungu, mabwabwa wazungu, na mwone. Ngamdjo udungo mpango mwone. Andidja mwambe, weke na mzungu tsena. Wanga mazora tsahe ndo biya djeri, kana zora tsahe sosote. Au kama zora tsahe majuju. Au ratsahe ma procureur. Ha, ha, salamtukum jamia. Asama, salamtukum jamia. Narendeleza. Na mwadzihe apvo vice-président Achirafi Said Hachim. Mwombe ze dua Mnyezi Mngu arihifadhwi, ya. Mtsiri dua za harumwa ze dua, na mtsiri dua za harumwa ze dua.